Lisanina sibu. Kanalo Lisano ni sibo? Hey, chado ina loline. Kaidorage? Oh, ako china lon ba chaoire. Ai di noina nawpa ina masakadore haibeduda mana loli boy khalure. Hai so haibedi how so khidri da ko. Sangom leitabasu nate, chini leitabasu nate. Ai ba inaw na nganta hawgalaga lumbadi kaidauba. Sa thakpa ise akhoi gi ina nate. Adugane ai di thaksu thakte. Oh, iche na thakte haidana yum sida leba mi singsi. Usi thawoida dana tawrini ne. Pangcha charaga paktak ta thaaga leiba yaba mi do akhoi di nati. Hajadara sune ai imung sigi thabak tokboda yamna section ba mini. Itak thongba singna kari haikini na yam kizaba mini. Oh, cheksale ne. Chani na mahi irang helanga dana. Chakhata ba imungi sa dongna. Masidi ne. He, kari gino nangna ai bu chakhata ba kaina. Third class ke certificate pai ba nangna ai bu sita ba yabra. He, na punsida manipur wa malang da be. Mai teron da gi hena atopa lon nga bagam da be. Kana de mi gi horapam haibese. Wang sangang na takpani ni ibe ma. Nangi sebu lawai ni haibegi mawong ni ne ha. Lawai ni haibegi mawong ne ba. Haino, iche na ngon hekta ilay dia. Akhoi di haijade iche dongna nabuk phataba mi do. Akhoi di nati. Mase ai goda ga ilakta na katawe. Mase ai goda ilakta kana yo ista be wani. Mase akhoi di ai goda ilakta ga katawe. Mase Mi leibro. Yumjibu mi gamta leitabro. Kari lege. Aswaibok thouji wari ma sanadaba yade. Haining bodo adum haibi bayani. Kari gi mapanda mung thoktoini. Ai nawanda karishu togodam nate. Aswaibok thouji. Wafam se bhab amita tabidraba mali. Sida dum sasi habani. Pidam di puthorok phaida. Aishu chatnabi khangdabi na chadi. Yani lengshinsi. Somna workshop ta toy lakpase. Namani thoibana kaya pamde. Dolai tongbi gi dama waiko pobina wabiriba. Waikup khang chai chai shaladi maharani ga dolai de lo onthani. Kande tokse. Saityaman bo haisingdo. Somna pambiri se kaino. Damani thoibana som nukside habase nasane yajaningrik kaigino. Ai bu wa yamna ngangbi ta hanbi gano. Adom lengbi ba yarni. Wa laikhai tanadringai nanai aidi lengje khiroi. Yumse ahal pali kaubinu. Ahal leite ai khange. Damani thoibagi wakhal thado aduna tadi nang kya phabo oiroi khabra. Ai di thado oi. Nang ka doge habino. Mai gine. Nupi imtana mawanda nuksiba apamba mi hoba phawbe yaroi. Ai di nuksi kidori. Punsi sine hek lehin ba khai nuksi kidori. Hey! Shakti yamna leiramba yai. Adubu nuksibadi Shakti Shangana mamal piduna leiba yaba natte habase. Adum khabidraba male. Aina ngasi laibase aroiba warning ne. Nayummakki mangolda mi phuning de khabra. Nakadoge habno. Nakadoge habno. Nakadoge habno. Ai thoibi ne. Thoibi. Khabra. Thoibi. You get out.